Eccu, à st'ora quì, nant'à Via Stella, hè l'ora di... Di ghjucà. Perchè hè l'ora? Hè l'ora d'amparà. Dunque, hè l'ora di... I Sapientoni. Allora ghjuchemu inseme. Salute à tutti, cuntentu di vi ritruvà cum'è tutte e sere nant'à Via Stella, à ghjucà inseme à i Sapientoni, è ghjuchemu stasera incù squadre di ghjuvanotti. A squadra, ah, ils sont de retour. Les Déficients. Thomas Rinieri, Teo Filippi è Thierry Cipriani. Salute. Bon, les Déficients. Oui. Site studienti in l'Università di Corti? Sì. Iè. Chì fate? Una licenza in informazione è cumunicazione. Ah bon, è chì eti da fà dopu? Thierry futugrafu, Thomas ghjurnalistu, è eiu spenghjifocu. Spenghjifocu. Iè. È perchè micca cumunicazione incù i spenghjifochi? Perchè micca? Hè pussibule, eh? Eti da ghjucà stasera contr'à una squadra di cantadori. U gruppu Dumani, Nicolas Careddu, Frédéric Bichet, Florian Muellier, salute. A salute. Cumu vani sti ghjuvanotti? Bè. Bè, bè, bè. Bè. Il est trop tôt ou il est trop tard à st'ora quì? Trop tôt. Trop tôt. Perchè cantate quasi tutte e sere, eh? Sì, tutte e sere. Induve cantate? In Portichju. Sinu à 5 ore di mane. 5 ore di mane. Abbastanza. Iniziemu à 10 ore. 5 ore di mane. Ma cantate tuttu, eh? Nò, nò. Florian. Florian dinò. Eiu mettu i cabli. Ah. Cabliste. Voilà. Hè un mistieru, eh? Hè un mistieru. Sì. Un bel mistieru. È chì cantate? Tuttu. Francese, inglese. Ah ouais. Spagnolu. C'était un jukebox. Yes. Sì. Attention qu'on n'est pas à l'abri qu'on vous fasse une demande. Un'altra cantatrice. C'est comme ça. A me sapientona à mè. Patrizia Gattaceca, per piacè. Bonasera. Aspettate, cantate ancu u corsu? Iè. Ah, bon. Hè ora di ghjucà à a raffica. Cunniscite u ghjocu, dunque, a raffica, ci vole à mette e mani nantu à u funzu, ascultate a dumanda, t'avete à rispundite, ma à l'infuria, eh? U più prestu pussibule, è pigliate 20 punti. È s'è vi sbagliate, vi sbagliate. Ùn vi cacciemu nunda. Prima dumanda, allez, contr'à quale hè stu supereroe si batte Batman in u filmu esciutu in u 2016? Superman. Superman. Ma ci sò i specialisti, eiu. Iè. Risposta bona. Avevanu vistu u filmu, l'avete vistu u filmu? L'avete vistu u filmu? Iè. Ah, allora, hè Superman contr'à Batman. Batman hè Ben Affleck chì ghjoca in u rollu di Batman. Superman, qual hè? L'identité, elle est secrète. Identité secrète. Possu dì nunda, eh? In u 2016, allez, ùn palisemu micca. Qual hè? À mè mi piace Ben Affleck, dunque. Ellu sì, tuttu u mondu u cunnosce. L'intrenatore di a squadra bastiaccia. Avete persu u capu. Di u CAB. Di u CAB. Allora, chì mi rispundite? U me amicu Stefano Rossi. Stefano Rossi. Micca Stéphanie de Monaco, dunque, eh? Perchè sinnò eiu pigliu a risposta à Stéphanie de Monaco, attenti, eh? Stefano Rossi, risposta bona. Leopoldo. Quale hà scrittu U vechju omu è u mare, E neve di u Kilimangiaro è Per quella sonanu e campane? Chì sò là? Vabbè. Daniel Gérard. Eh? Pardon. Ernest Hemingway. Mettitevi d'accunsentu, perchè, mettitevi d'accunsentu, mi rispundite. Ernest Hemingway. Ernest Hemingway. Daniel Guichard. C'est lui qui me dit Daniel Guichard. Ancu assai chì ci hè Frédéric. Ernest Hemingway. Bravu. Bravo Paul. Bravo Paul. Allora, hè capita chì Hemingway hè cunnisciutu assai, hè un scrittore tremendu chì hà avutu u premiu Pulitzer in u 1953 è u premiu Nobel di literatura in u 1954. Allez, un'altra dumanda. Strumentu di musica à tastere, à ventu è à canne, adupratu per u più, è à canne, adupratu per u più in e ghjesge. Dunque, tastere, ventu è canna. Dunque, chì hè stu strumentu? Un strumentu chì s'usa in e ghjesge. Cosa hè? In e ghjesge. Di cosa si sona? L'orgue. L'orgue. Oui. L'organu. Avemu in Corsica un bellu patrimoniu d'organi chì sò barocchi, di l'epica barocca, in e nostre ghjesge, un patrimoniu eccezziunale, diceraghju dinù. Eccu l'ultima dumanda di sta raffica. Chì portu ulandese hè statu cantatu da Jacques Brel? Amsterdam. Dans le port. Dans le port. Aiò, cantatecila appena. J'ai pas entendu. Il y a des marins qui chantent les rêves qui les hantent au large d'Amsterdam, in un portu quallà. Des sapientoni qui répondent. Risposta bona. Bravo, bravo. Allora, t'avete 40 punti quantunque. Pour des déficients, je trouve que c'est pas mal, hein. On progresse. 60 punti, site in testa per avà. Allez, ghjuchemu à Varia Viva. À Varia Viva. Attenti, una dumanda è trè risposte pussibule. Vi facciu una dumanda è po Patrizia vi face trè pruposte. È emu da cumincià ancu les déficients. Tocca à voi di risponde à sta prima dumanda. Allora, circhemu stu gruppu balaninu chì mette à l'onore musiche corse è musiche di u mondu cù trumbette è tamburi. Ci hè a scelta trà u gruppu Zambalarana, u gruppu A Cumpagnia o u gruppu I Cantelli. Dunque, trumpette è tamburi, una musica culurita. Un gruppu balaninu. Je dirais I Cantelli, hein. Balaninu, un gruppu balaninu, eh, Laurent? Allora, mi dite? On va dire I Cantelli. I Cantelli, u gruppu balaninu, I Cantelli. Manca appena un gruppu balaninu, I Cantelli, eh. Manca appena, nò. Eh nò. Ùn anu nè trumpette, nè trumbette. Batteria, sì, l'anu, eh. Zambalarana. Zambalarana, u gruppu balaninu. Zambalarana hè un gruppu cunnisciutu, avà ne sò à cinque dischetti, dunque, una bella musica assai culurita, cù strumenti à tempu tradiziunali è muderni, cù assai musicanti, di volte face appena ancu fanfara, ma hè una bella musica chì mette l'allegria in core, diceraghju. Appena cum'è Kusturica, per esempiu, eh? Iè, appena, iè. Allez, cuntinuemu. In chì disciplina u francese Tony Estanguet hà guadagnatu trè medaglie d'oru à i Ghjochi Olimpichi? Allora, trà u tiru à a pistola, u canoë o u tennis di tavula? Tony Estanguet, triple médaillé d'or aux Jeux Olympiques, au tir au pistolet, au canoë ou au tennis de table. Canoë. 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 Et vous, au moins, vous ramez pas ce soir, hein. Risposta bona. Canoë kayak. Hà ottenutu e so medaglie in 2000, 2004 è 2012. Eccu, chì vole dì a parolla giappunese kamikaze o kamikaze? Allora, vole dì una persona scema, un ventu divinu o un bottu. Kamikaze, ça veut dire dingue, vent divin ou explosion. Ils aiment bien la poésie japonaise. Non, mais la trois. Moi, je pense bien au vent divin. La trois, la trois, la trois. Pense à toi, pense à toi. Explosion. Les kamikazes, c'est quand ils explosent sur les... I Giappunesi si sà ch'elli sò assai orientati versu una filusufia. Je crois que c'est bien ce que je dis. On y va. Voilà. Dis-le. On va dire la deuxième, le Vent divin. Vous avez bien fait de réfléchir. Risposta bona. Allora, i kamikaze si cunnoscenu, ventu divinu, è hè vera chì anu una filusufia di a natura chì hè impurtante, si sà ancu quand'ellu si leghje i haiku giappunesi. Dunque, sti kamikaze sò apparsi propiu per u 45, dicemu quasi à a fine di a guerra, è dunque st'aviatori kamikaze si lampavanu annantu à i portavioni americani per fà di più dannu. Dunque, eranu chjosi in st'aviò, in casu ch'elli si ne vulessinu scappà prima di falà, dunque, è andavanu à morte. Eccu, hè cusì ch'ellu s'ampara tutte e sere. À ringrazià vi, Patrizia. L'ultima dumanda. Di nunda, Laurent. Eh bè, hè un piacè. L'ultima dumanda di sta Varia Via. In chì cità hè natu u barone Teodoru di Neuhoff, u primu rè di Corsica? Allora, stu primu rè di Corsica hè natu in Colonia, in Munich, à Munich, Monacu, ma Monacu, ùn sò s'ellu si dice Monacu per dì Munich, ma infine Munich o Portivechju. Colonia, Munich, Portivechju. Colonia, Munich, Portivechju. Munich. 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 Parchì Munich? Parchì u nome un pocu, nò? Ah, Théodore de Neuhoff, Munich. O allora Cologne. Hè Cologne, sì. È hè stu rè effemeru, chì hè statu rè solu in u 1736, per pocu tempu, natu in Culogna in u 1694 è mortu in Londra in u 1756, era dunque un westfalianu. Eccu, è dopu sta Varia Via seti vicini, eh? 60 punti per les Déficients, 80 punti per voi, seti in testa, u gruppu dumani. È nanzu di ritruvà a nostra trappula, vogliu salutà stasera i ghjovani di u cullegiu di Purtichju, sò cù noi, salute, merci d'être là. Vulete esse in u publicu, hè simplice, sapientoni.tv. Allez, ghjuchemu à a trappula. Allora, pà ghjucà à a trappula, hè simplice, eh. Ci vole à risponde à a dumanda chì hà preparatu l'altra squadra. Rispundite bè, pigliate 40 punti, eh, è s'elli si sbaglianu, quellu chì hà fattu a dumanda piglia 20 punti. È emu da cumincià cù a squadra di Déficients. Allora, figliu bè, ùn hè micca una dumanda. Hè un ritrattu, eh? Un ritrattu. Ci vole à ricunnosce stu paese è pò dassi a piazza dinò, eh? Allora, induve semi quì? Ùn ricunniscite micca u locu? Hein ? C'est pas des... Hein ? Chì cità hè? Allez. A cità, seria a cità? Bastia. Bastia. È dunque a piazza San Niculà in Bastia. Sì. Nò. Hè una piazza. Eramu in Sartè. Sartè, ciò chì hè diventatu oghje a piazza, era a piazza di a Meria, oghje hè piazza di a Liberazione, è quì hè un match di ghjocaballò, di football, nant'à terra battuta, dunque. Eccu, bon. È ti ripigliatu 20 punti quantunque, eh? Bon. U paese di Marc. Oh là là. Oui. A senta dopu. Marc, pardon. U paese di Marcu Pittoru, eh? Oui. Chì duvia ghjucà stasera cun voi. Iè, ma chì hè micca venutu. Allora, eh ben, la réponse du berger à la bergère. Mi ci vole quì, bè, induve semu quì? Allora, figurati bè. Portivechju. Conca. Sò suttanacci, eh? Conca. Vaguement, ouais. Vraiment vaguement. Bon, ùn ci vole micca risponde. Ouais, c'est bon, on a trouvé ce Hôtel de la Paix, hein. Ah. Induve sò studienti, elli? Sò studienti? In Bastia. In Bastia. Ah, allora, site in Bastia. T'avete un'idea o nò? In Corti. Perchè avete cunnisciutu u locu o nò? Nò. Nò. Azardu quì, eh? Beh, le hasard, il fait bien les choses, hein. Semu in Corti. In Corti. In Corti. Di l'Hôtel de la Paix. Eccu, è per avà, allora, bè, site in testa, 120 punti per avà è 80 punti per voi. Dunque, site assai vicini, allez, ghjuchemu à u sciappacapu. U sciappacapu. Circhemu una persunalità chì hè cunnisciuta in Corsica. Allez, u primu indiziu, Patrizia. Sò natu in u 1944, à l'epica era compia a guerra in Corsica è altrò dinù. Bellu dopu aghju aiutatu assai i Tedeschi, ma per ragione altre, di sicuru. Il est né en 1944. Plus tard, donc en 44 juste à la fin de la guerre en Corse, hein, parce que ça s'est arrêté en 43 ici. Et pourtant, les Allemands, il les a aidés beaucoup plus tard. Qu'est-ce que c'est ? Un antru indiziu, a mo vita hè un'avventura è nunda mi destinava à stà more per ssa muntagna in u mare. Spessu e parolle mettenu in ballu e passione è quelli di Frisson Roche m'anu mutivatu. Frisson Roche m'anu mutivatu. Frisson Roche. Questu hè beau, Frisson Roche. C'est pas faux. Ci sò ch'anu e casate predestinate, cusì. Wikipedia. Rien ne me destinait à aimer autant cette montagne dans la mer. Nò, mancu un'idea. Allora, un antru indiziu, Patrizia. Cunnoscu i chjassi tutti di u mo paese è nant'à l'anda di omu mi trova spessu cù un mandile in capu da prutegemi da u sole. Ah, và pò. Ah. Hè difficiule, eh? Nurmalamente. Bon, possu dì nunda, ma bon. Ci hè una squadra chì pò truvallu quissu quì. Avete un'idea? Jean-Paul Quilici. Jean-Paul Quilici, parchì Jean-Paul Quilici? Parchì hè un foulard. Ah, rossu. Parchì bandana. Parchì marchja in muntagna, si piace. Jean-Paul Quilici, hè ellu, bravi! Oh, Paul! Oh, Paul! Jean-Paul Quilici, u primu guida di muntagna da l'83, è Nicolas Hulot, parlendu d'ellu, hà dettu: « Il est à Bavella ce que le Touareg est au désert. » È sapete chì noi quì u chjamemu u lupu di Bavella, eh? Dunque, una storia quantunque abbastanza strasurdinaria. Frisson Roche hè st'autore chì no cunniscimu, chì hà scrittu La Grande Crevasse, chì hà scrittu Le Premier de Cordée. È dunque, Jean-Paul hà avutu un accidente grave, quand'ellu era giovanu, nunda u predestinava à a muntagna, è quand'ellu era cunvalescente, hà lettu Frisson Roche, hà lettu Premier de Cordée, è quella hà datu a voglia, ghjustappuntu, di rimettesi annantu à i so pedi, perchè chì era cundannatu à stà nantu à un futtogliu, è ssa forza l'hà trova ind'è a lettura di ssu libru quì, è cù st'autore quì, è dopu hè statu appassiunatu di a muntagna è dunque hà apertu tante, tante vie chì no cunniscimu in Bavella, è u salutemu, è hè propiu qualchissia chì hà fattu assai per u patrimoniu corsu. Di sicuru. È chì cuntinueghja à fà. 120 punti. Pudete sciaccamanà. Les déficients, mais pas tant que ça. 140 punti, site i nostri sapientoni di sta sera. Bravi. Qui l'eût cru ? Qui l'eût cru ? Allez, rigali per tuttu u mondu. I nostri vincitori anu da pudè leghje belli libri grazia à Le Journal de la Corse, fà belli rigali cù a so carta privilège L'Invitation è prufumassi cù e creazione Parfum d'Empire. L'altri s'anu da liccà cù i prudutti nustrali di Corsica Gastronomie. È si passa cusì tutte e sere nant'à Via Stella ind'è i Sapientoni. Venite à ghjucà cù noi, o venite, fate parte di u publicu, per esempiu, sapientoni.tv o nant'à a nostra pagina di Facebook. Allez, basterà pà sta sera, hè tempu d'andà à chjinassi, è soprattuttu eiu. Da quì à una stundetta, l'infurmazione nant'à Via Stella, è noi ci ritruveremu da quì à pocu. Ciao! C'était pour semer le doute. C'est un piège. C'était plus facile celle-là que celle d'avant. Celle d'avant, elle était...